Kristu. Ndibuliseke Nkosi yami ngemphethe ukuda ngivunge umfundisi umvunge esinaye amamuvungi ke namhlanje. Amen. Ngesimaziyo umfundisi umvungu egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Siyabulela nomama uMbani. Siyabulela ukuba nani namhlanje egameni lenkosi yethu uYesu. Usokola isikele. Amen. Ayinoko ngeyimeni uyathetha ke bamvumo. Sike simamele sibo. Usokola isikele. Ndizawutyhila iBhayibhile kwincwadi ekuthiwa apha eBhayibhileni ekaMateyu. Ayibona kanje. Introduce kakuhle. Nawuthi ke ngexesha ke siyifundayo nindixelele into yokuba ezinto sawuzithetha zilelizwi likaThixo. Usokola isikele. Sometimes ukuthethe uthi xa sewujonga into yoba inoba kuyaviwa. Uthi inqondo zabane baya understand into yoba lilizwi likaThixo koku eli. Ingasoqala isikelele. Ingasoqala isikelele. Ndicela sityeleni ke kuMateyu chapter 12. Sawuqala pa verse 8. Matthew chapter 12. Zinayo Mattheyu iBhayibhile zini? Okay. Chapter 12. Sawuqala pa ku verse 8. Matthew chapter 12 verse 8. Lowo ungengakum uchasene nami. Nalowo ungandibuthisiyo uyachitha. Inkosi oqolisikeleni. Ifuna ndiqiniseke ukuba niyayiva le nto ithethwa iBhayibhile bazalwane. Amen. Ngibamhlashe. Oh, andizugqitha ku-3 hours. Inkosi oqolisikeleni. Siyayiva iBhayibhile siyamva uthini uYesu apha. uYesu uthethayo niyeva. uYesu uthi xa ndibutha omnye afike akhabe le nto ndiyibuthayo lo mntu uyachitha. Amen. Niyayiva loo nto? Amen. Niyayi-understanda nibazalwane? Niyayiva kakuhle andithi? Uthi xa ndibutha izinto zam ndiziqokelela afike omnye azikhabe sakha ke uyachitha lo mntu lowo. Bathi uziqonda abanye bathi itsho inkosi yoqolisikelele. Inkosi yoqolisikelele. Niyayiva? Ke bathi uzibone uba awumameli. Ithini ndiphinda mfundo verse 8. Ziphinde ubhude ke nangoku ngoba ke bese kucacile uba ibibhudile uqala. Ithini uverse 10 uthini? Lo ungekho ngakum. Uthini? Uthini? Nalo ungandibuthisiyo. Wenza ntoni? Nayibona uba eneneni lo mntu ukuphikisayo ucasene nawe. Amen. Sabazalwana abantu ixesha longafuna uthetha. Nithe nisina busy. Into lenza busy kangaka. Ithi le verse. Le verse asizugqitha until ndiqonde uba niyivile. Because yonke le nto nzayithetha iqomeke kule verse. Ngoba lo mntu uxasene noYesu, imani masiyiqekeze phakathi kuba kuyacaca into yoba it's too much for you. Xa sike zadibana zombini
as sentences zifika zimosha. Lowo utheni number 1. Lo undichasayo uchasene nami. Xa ucinga lo muntu ungekho ngakuYesu uyakwazi ukuthi mina Yesu andikhonga kuwe. As long as engekho ngakuwe. Utheni? Ngaseqotho. In fact icacile nje nyani. Umuntu okwelinye icala wena ukwelinye icala uphi ayi anisengeli thungenile. Nake nayiva lento afika amacabade hayi sonke siyakhonza sisengele ethungeni elinye. Kuthi kusithi ulivicawe lisithi hayi lento yamasindiswa le. Kodwa lithi nisengele ethungeni elinye uvume nawe ubusengele ethungeni elinye. Andithi ube besengele ethungeni elinye nawe kumele ba uye wathini nawe wasindiswa kuba nawe usindisiwe. Amen. Andithi? Yes. But ke sinayo no mistake yovumelana nayo yonke into le ingathethi lento siyithethayo. As long as kukhonzwa wethu, as long as ekhonza naye siyinto enye. Uyinto enye nomuntu okhonzayo. Okanye uyiyo mina ndinto enye nomuntu osindiswayo. Lowo ungekho ngakum utheni? Uchasene nami indlela uYesu Kristu azitolika ngayo lena izinto. Amen. Ndifuna le ndawo yesibini ke ngoku. Athi ke ngokwesibini. Ukuze umuntu achithe akunyanzelekanga into yoba athi xa ubutha ayikhabile. Amen. Ndithe ke bazalwane senindixelele into yoba iBhayibhile nale ndiyithetha apha. Ukuba qabela abantu ingathi hayi uthethe enye into awuthethi ngeBhayibhile awufundi iBhayibhileni. Nike niqabelo lami. Lo utheni ungandibuthisi ungandincedisiyo. Akandenzi ndiphumelele. Niyayibona lonto le? Ana akazuyichitha akazuyikhava lento yenzileyo qha akazukukuncedisa. Amen. Uyambona uba inye xa into angayenziyo akakuchitheli wena into yenzayo qha ukwenza ungaphumeleli. Ithi levisi lowo ungandibuthisiyo uyayichitha kwalento ndiyibuthayo. Nivile ngoku? Okay, masiqale le. Lo uthi ndibuthile mina ndayibamba ndayibeka apha into yami wafika wayikhaba uyayichitha. Ewe okanye hayi? Hayi okanye ewe? Ewe okanye ewe? Hayi okanye hayi? Inkosi yobona isikelele. Niyayivaleni? As long as ndisithi lento ihamba kanje athi yena zakhe ndime. Bangaba abantu abathi xa ngabana kusenziwa into bathi zakhe ndime ndiyibukele. Andikholelwa lento niyenzayo. And as into enzayenza ngoku ndizaphinda imecaleni ke ndinibona uba nihamba niphelele inyanga lento. Akuyenzeka kube nayo into engasike wenze loo nto leyo uthi mzawuba manje ecaleni mke ndiyijonge uba ndizayithatha niyoyibeka ndawoni nale nto. Ngoba ndikholelwa. Ndiye ndaqonda uba ekungayikholelweni kwam le nto bayenzayo zakhe ndime ecaleni ndiyiyeke bayenze ndithule. Do you know uba wenza ntoni uba le nto yenziwayo ingokwelizwi? Niyayazi uba wenza ntoni uba le nto yenziwayo ingokwelizwi? Niyayazi uba wenza ntoni uba le nto yenziwayo ingokwelizwi? Ngokuma ecaleni isenziwe. Wenzani? No, khange wenze nto, khange badisturb. Wenzani? Khange wenze nto. Buthe nje inanzakhe ndime ndiyibukele. Wenzani? Chitha. Niyayiva le nto? uYesu uthi once ndithi ndiyibutha into wena ungayibuthi. Ngamanye amazwi bekumele basenze into enye singabazalwane. Amen. Uba simekwe lithi
malimiswe ivangeli ngale ndlela limiswa ngayo elizwini. Wena ubusithi ha lixesha legrace. Uyaqonda xa sebefuna uphuma ecaleni. As if asiyazi thina uba kukho igrace eBhayibhileni. As if asithethi ngegrace. Hayo, kaloku ngoku akho mntu nobe sebefrustrate abantu ngento lixesha legrace. Uyaqonda loo nto le? As if beke kwathiwa ayililo ixesha legrace. Afike ke ngoku ayitolike ngenye indlela lento sekuthethwa yona. Wenza ntoni lo mntu? Sibutha lento into ba mabaqoqeke abantu bahambe kanje, yena uthi andiqondi bimele besesibaqwe kanje. Kangantoba mna ndizuyibeka ngalendlela abayibeka ngayo. Okay, masimbeke kanje. Ndiyabeva bona bathi xa beyithetha le mna andizuyithetha ngalendlela abayithetha ngayo. Wenza lo mntu. Nimbone bhethetha. Nina nithi lento mina ndihamba kanje ngokwelizwi. Uthi yena andiyiqondi nangale ndlela. Nangona ndiliva nje ilizwi singathi balibaqile. Wenza ntoni ngoba leniyenzayo? Do you know uba uyayichitha kwale niyenzayo ngokuthulo kwakhe yena angavumelani nayo? So ngamanye amazwi izinto ezininzi ezithethwe lilizwi wena wazi wangaziboni ngale ndlela ilizwi lisithetha ngayo. Wathula ugqiba kwakho wathi ndizawuke ndizibukele, uyazichitha. Naso unjena ku amen xa ngabana thetha. Abo ubele bakho bungqinela nelizwi. Ndiyakuva uthi nobubele burhawuzelisa amakhwapha. Bungqinela nelizwi? Yes or no? Wenza ntoni ke ngoku? Uyachitha-chitha. Uba kungaze kuyenza imistake uthi kanti loo nto nayo ingenye ayingqinelani nelizwi. Le attitude yakho ihambisana nokwakhiwa kwebandla. Amen. Amen. Ungakhange wenze nto. Wenza ntoni? Uyachitha-chitha. Imani bazalwane masithethe nje izinto sesithethe isintu kwenze ba uzokwazi uunderstand even nale verse. Sithathe ixesha engakana ndiyenza. Who cares? Yes. Now masithi mhlambe umuntu yakha masenze ngokwakha uyaqonda. Uqonda ba yindiya icaphukela manje. Andizukwenza kwanto mna ba. Awenze ezinye izinto xa kusenziwa le nto lena ndinawufane ndibe ndisenza le nto ndiyicontribute kule nto. Ndiyicaphukela nayo. Meka. Ngokwale verse wenza ntoni pha kulapha? Ubukwadilisa izinto na? But ithi verse ukuba ngabana ndiyabutha wena ubuthi wena uyachitha-chitha. Ngoku usithi wena xa ndenze into xa ndicontribute kodwa uyachitha-chitha. Ndifuna sione izinto ngale ndlela uYesu azibona ngayo. Kwenze baze siyazi uba uba siwela ekuthini ilizwi lithi masizenze kanje izinto sonke sithi zenziwa kanje. Otherwise uba wena ukhe wazibona ngeyakho indlela engayiyo leselizwini uqalile uchitha. Amen. Hayi mna eyami indlela ndinesami strategy sokwenza izinto as long as eso strategy singangqinelani nelizwi. Sithi kaloku indlela zokusondela ebantwini akufuneki izifane. Eyami yilena kaloku yona ibambambazela emqolo, eyakho ke yilena ibangqolisayo. Senzitsho lento yakho yenzayo yenza lento ilizwi kuthiwa makwenziwe lona. Uba ngabana ayibuthi ngale ndlela uYesu abutha ngayo. Iyachitha-chitha. Nifuna ndithethe kakhulu? Yeah. All right. Yeah. So ke ngoku lena yona ithule nayo. Kuseqolisikelela. Lowo ungabuthi nami wenza ntoni? So uYesu akathi ukuzibe uyachitha khaba ubone ukhaba into uyivuthulula uyibetha ngehamini then uyichithile. Uthi ngokuba njena ungayenzi ngendlela nami ndiyenza ngayo singancedisana ekuyenzeni uyachitha-chitha. Uthi
10% kukho abantu uvanga tu kanti 10 nolungavanga thethe kwenza lento engekhoyo ungakangayivi kuse xa lisikelele jonga uzuziqaphele ke ngokuba kungevanga ngoba ndijonga nina nonke abaningavanga thethani amen lento ebeka yena akayela Inkosi bolisikelele verse 31 verse 31 ngenxa yoko ndithi kuni konke verse 31 ngenxa yoko ndithi kuni konke ukona nokunyelisa bokuxolelwa abantu kodwa khona ukumnyelisa umoya oyingcwele abasayi kuxolelwa abantu. Inkosi bolisikelele ziyaxolelwa izono yes or no yes or no ndifuna ngiqiniseke ukuthi sayazi lenyazi siyaxolelwa izono abazalwane yes or no yes andithi amen kukhona ukungaxolelwa uThixo luthando andithi amen uthando lukaThixo lu kanti beyibizena la gama leni lonjani unconditional love singakafiki apho ndifuna unixelela into yokuba akho nomnye apha endlini nakwenye indlu engenye olaziyo uthando lukaThixo inyani yokuqala neyokugqibela lekufanele uba siyayazi sizotsho singaphindi sitolika ithando lukaThixo ngale ndlela engayiyo ifana uthando negrace akho umuntu uyaziyo bengakanani na yonke lento siyitakataka siyixela sithi injena ingaphezulu kwalanto so yonke ifolisha ngaphansi uthando lukaThixo aliyo tu into esikwazi ukuyicacisa thina sonke sithethi a little bit yento esiyaziyo ngothando lukaThixo kodwa asilazi so ndike ndimvume umuntu esithi uthando lukaThixo lu unconditional athi uYesu kwelithando lu unconditional ukuba ngabana uthe wathobela imithetho yami uThixo uzokuthanda Amen. uyayibona le unconditional statement nayibona so it means xa usithi uthando lukaThixo lu conditional awukathethi lona uphinde uyeke leyo uthi lu unconditional awuthethi yona maybe lu unconditionally conditional unconditional maybe nyani into ecacisayo uba akho umuntu ukulaziyo uba lunjani uthando lukaThixo okanye uba alikho unconditionally conditional inoba lu conditional unconditionally is either uhamba kwezi ndlela ziyi-2 lulapho phakathi kwezo zinto so uyawuthi uzukwazi ukucacisa kakuhle uqala uunderstand le nto ndigqibo ithetha ukuthini na ngaseqwalisikelele now apha ke ngoku ithi ziyaxolelwa izono bathi kukho izono ezingaxolelwayo zonke izono ziyaxolelwa nyani uThixo nguThixo oxolela zonke izono ukuphelele apho akayigqibi le ndawo sixolelwa zonke but sikhona nesingaxolelwayo amen iBhayibhile ithi zonke inhlobo zezono Nkosi yami nezokwenyelisa zingathiwani zingaxolelwa qha inhlobo yesono engazuxolelwa ileyo kwenyelisa umoya oyingcwele but do you know uba baninzi abantu abacontributayo kwesisono sokwenyelisa umoya oyingcwele mandiphinde ndiyicacise le nto bazalwane bam uba awuyazi into yithi andiyazi ke amen usogqiba uthula uhlale phansi yeah amen futhi uvale umlomo wakho uyakwazi uvala umlomo good wakufundiswa ukubona uvala umlomo good sebenzisa strategy wafundiswa sona xa uyiqonda uba awuyazi vala umlomo ibe lilishwa lento umlomo awunazipho ngoba ukuba unezipho ngeke sithi uziphe ngelishwa ke ngoku awuzipho
ufuna uvuleka uyavuleka kodwa ke ngoku ufuna wena i-self control kuthiwa qhamo sokubukho kamoya ongcwele kuwe. Amen. Because eqothisikele once us understand into ba andikayazi kaxeleni into vala lamlomo suyithethe. Hayi into oyijonga hayi ezizilwimi zezipho zaziyo jonga akakaziphinda zikhona zaziyo vele uzikhona uba yabona ke ezi sesijayina izizwe izi zikhona zaziyo azikho zaziyo zikhona kodwa usithi bafana izizo kodwa awuzazi nowazizo na kodwa uphinde ulalele kwelithi ayizizo wone bani xa uthe ndiyazi into. Amen. I understand bikhona lanto kuthiwa kukucikida omoya uyaqonda. Amen. Ndiyayiva into yoba ayindisikeleli yona le nto ngokwayithethayo andiyazi ukuthini na okanye uthethe iphi language but ayindisikeleli. Ingenzeka uba ikusikeleli ngenxa yoba uyithandi, ingenzeka uba ikusikeleli ngenxa into yokuba ayiyo. Suyazi ke ngoku yima apha ecaleni ume kule ba isiyangandisikeleli ngokwayenzayo. So gqiba ungahambi sithi ebantwini ikusikelele wena ayisikeleli. Hello ikusikelele not me. Hayi ikusikelele bayeke awu understandanga wena ipakishe kuwe ecaleni wedwa. Into eyakukhupha ecaleni sikwenza into ba emotion abanye abantu. Amen. Ingxaki apha ikhoyo uzawucinga bafana wena ulwela uThixo akalwela ulwela wena. Then uzawucinga bafana wena uxeka le nto ithethwayo kanti wenyelisa umoya ongcwele. What if yiyo? Ndiyazazi hayi noko sekudala ndihamba ndidibene nezininzi wazeziphi nako umbuzo enza kubuza wona xa uhambe kakhulu yebo yazi kakhulu into besho uba yiyo le. Hayi yes prophet good. Ndiyithetha lento ndiyithetha nje nabazalwane ndifuna ukuthi ukwigift yokucikida omoya. Amen. Ungakulinge uyipresele phansi ngenxa yento ndiyithethayo but ukuze uzigade uba uyazi futhi awunayo nala gift vala umlomo wakho sokuyithetha in case uthethe kakubi ngomoya ongcwele. Eso sono kuthiwa siso sodwa esingaxolelwayo futhi ke ithi xa ithetha asixolelwa kweli phakathi nakwelizayo. Nivile le ubu uyandiconvince uba unayo igift yocikida omoya then ke cikida ke ndiyayazi yona ayikithi gorongo yandi uba unayo futhi futhi siyisherisha nakomnye umuntu i-feeling yakho kalento thula. Amen. But uba uyamazi ukuthi uThixo kunikile isipho sokwazi ucikida omoya then cikida and uzafumana uba ile ndlela uyitsho ngayo ngoba kaloku uyinikiwe le nto. Amen. Yandi kwenzeka uba kuzokwakheka abazalwane abaninzi abancomayo kunabagxekayo. Amen. Asiwini into ekugxekeni kakhulu yonke into esidibana nayo. At the same time asiwini into nasekuncomeni kakhulu yonke into esidibana nayo nengancomekiyo. Amen. Uyabona uba ndibeka phakathi nendawo. But uzigade unganyelisi izinto zikamoya ongcwele. Amen. Verse 32. Verse 32. Nothe wathetha ilizwi elichasene nonyana womntu uyakuxolela. Kodwa othe wathetha elichasene nomoya oyingcwele akasayi kuxolelwa yena nakweli phakade nakwelo lizayo. Okay. Lento isisapha sisakhona. Okanye yintoni eyona uYesu afuna basiqaphele yona apha. Lanto ithi ubukhulu bukamoya oyingcwele abulinganiswa nanto. Amen. Ithi le yintoni eyona nto kufuneka ufunde yona kwezi zethu.
Into le nto ofuna ufunde yona kwezi vesi zethu. Uzungabi nanqaku ke kuzawuyiwa kwi-discussion. Yintoni into ofuneka uyifundile kwezi vesi zimbini? Yintoni into ofuneka uyifundile kwezi vesi zimbini? Ndinika abantu amanqaku free of charge. Yintoni into ofuneka uyifundile kwezi vesi zimbini? What about ubuka Yesu ubukhulu? Obuka Yesu Kristu ubukhulu yena behamba nabantu emhlabeni. Bungaba ngaphansi kwakamoya engcwele. Ndibamela abantu. Thethani. Akunawulinganiswa nokukamela. Kuda uYesu uyaxolela kodwa kuYesu. uYesu uyaxolela thina. Kuda uyaxolela kuYesu. Siyaxolela kuYesu, but asixolela uMolisa. Yeah, it's a debate. It's a discussion. Oh, siyeke le discussions. Mamela. Ubukhulu bukamoya engcwele abulinganiswa nanto. Why? uYesu wafika emhlabeni wahlala ixesha elithile. Ndake ndanibuza ndathi inoba kwakumnandi kanjani kwa abantu mani baxelwa ngeYesu into mabayenze ngoku. Vele kuthiwe hamba uye eKhrizani okanye wakuphi na uzofika kukhona idongi botshiwe uvele uhambe usazi kutsho yena uba yikho abonanga mna yonke into uyazi uba kutsho yena uba kuthiwe hamba uzafika kugula umuntu endaweni ethile uzumbeka isandla uzophinda uyamqonda uba uthe yena ndiyaya ke ngoku pha ndiyombeka isandla ngoba kutsho yena uyazazi uba yonke into izawuthunywa nguYesu ne ukhona la xa ucinga kanjani uba mnandi wabomi. Anikafikeleli kule nto yokuqonda ubukhulu bukamoya abulinganiswa nayo. Ngifuna ukuphendula futhi. Bathi kwakumnandi ne kodwa wayeba kule ndawo angabikho ulapha eMandela angabikho eKhrizani. Kwakwenza mnandi ke ngoku kule ndawo seyikuyo ke ngoku. Ewe kwakuba mnandi kodwa futhi wahlala nabo wegqithi. Umongcwele uthi uzohlala nathi ngona phakathi. Umoya engcwele nguye lo sishiyelwe naye ngoku. uYesu Kristu wabakhona wafika wayidlala indima yakhe. Wahamba watsho futhi wathi andinishiyi nodwa ndinishiya nomoya engcwele. Sinaye uYesu, sinaye uYesu ngomoya engcwele. So yonke into esinayo sinazo izibabalo zika Yesu niyayibona? Anazo izibabalo uYesu zika Yesu. Sinezibabalo zikabani? Zikamoya engcwele. Zikhona zona ii-gifts ozinikiweyo nguYesu. Zikhona ii-gifts zikamoya engcwele. Ezi gifts zisebenzayo ukuthi zizibabalo zikamoya engcwele. Yonke umoya engcwele nguYesu osinike umoya engcwele. Kuba nosinike umoya engcwele? Kuba nosinike umoya engcwele? Yes. Kuba nowathi andinishiyi nodwa ndizokwenza sure ndinishiya nomoya engcwele? Yes. Kuba nowathi kubalekile uba mna ndihambe. Kwenze ba nina nizojonga ukwazi uba nishiye. Kuthena zathi uYesu kubalekile uhamba kwakhe. Kanti sithi kwamnandi mani halala. Benyuke intaba ukuthi ndihamba noYesu. Uyaqaba badinga. Baphumle noYesu. Uyabona? Ngoku sinomoya engcwele osebenza ngaphakathi kuthi. Oko qha lento idala basingathi sibuveluwishe ubukhulu bukamoya engcwele. Into oba senze into ethe iBhayibhile masingayenzi. Intoni lonto? Ithe ningake nilingene emthini umoya engcwele. Yamcini.
uthi umoya ingcwele sithi yenza le nto sithi wena yo andisikwazi uba thina abantu athi sithi umoya ingcwele yenza le nto beka lo muntu isandla uthi yo athi uyagula mbeka isandla uyathi uzaphila beko hayi uba kaphilanga moya ingcwele andizukwazi. So wenza ntoni ngala xesha? Ucima umoya ingcwele, ucima ukuthetha kwamoya ingcwele. So elekwe banethetha nawe umane ukucima ayiba ucima fana mandinomdlo ongakanani othetha nani xa ndilibona uba niyindawo. Hayi ke ngosendibuza mna kaloku yiyo baqale bawariti nekonto xa sithetha into zenyani. If abantu othetha nabo abayenzi nale nto ithethayo, unawo kangakanani umdla othetha nabo uqhubeke uthetha nabo? Because actually wenza ntoni? Uthethelana nabo bantu? I-question lapho baza kumamela bakumamele bathi uyabona ngoku bethetha ingathi kukhala igitara, ingathi ukhalisa isiginci, ingathi ukhalisa ithomo. Nayibona? Unomdla othetha nabantu abanjani? No. Uyosehla umdla wakho othetha nabo just because abayimameli le. So nicinga umoya ingcwele ke ngoku uyisenyuka umdla wakho othetha nawe okuye ungammameli. Kunini abantu beyiva uba le nto iseBhayibhileni bekufanele beyenziwa kodwa still bangayenzi. Ebesithi verse 30, ukuba ngabana le ndlela ndibutha ngayo awundincedisi. Awoneli nje ungandincedisi. Ayiphelele ukuthini awundincedisi kodwa uyandibona uba ndibhizi. Uchitha kwale nto ndiyenzayo. Uyichitha kanjani into oyenzayo umntu ngenxa yokuba uske wahlala wena ungamncedisi? Uyichitha kanjani? Ukubona kwakho laa muntu becinga bafana afikile amandla ngamanye sizayikhalezisa le nto siyigqibe, the next thing ngoku useless wena. Nayibona? Uye wakuthemba ofika, the next thing akho kwanto uyifakayo kule nto yenziwayo. Uve kanjani? Okay, kangwenze into but uve kanjani laa muntu ebecinga bafana ekena komnye umntu Nkosi yam sendidinwe ndinje nguye lo ngoku uzawundenza ndiyikhawuleze ndiyigqibele. Uve kanjani xa ifumana uba awuzikwenza kwanto wena? Unalo lithi yo ayikho njengala ndlela ndiyicinga ngayo. Hayi mave ndiyeke kwale nto kuyazicacela nje qha final ayizuphumelela. Uyichithile ke ngoku andithi? Ewe kaloku uyichithile laa plan becinga bafanele uzayenza le nto ayigqibe ngoba at least sekude kwakho nawe ngoku. Can you mean naze-understand le nto ndithetha neva? Okwangoko ndiyambona ingathi ndithathe nifake kwigiya lasesingcwabeni. Mamela ke bazalwane. Then ke ngoku ithi ke ngoku nothetha ntoni na embi even nangonyana womntu that is ke ngoku ngoYesu Kristu qho. Uzothiwa ndisobaxolela ungazithethi into embi ngoYesu itsho ne? Uzoxolelwa ngoYesu. Uzoxolelwa still. Bayithetha izinto ezimbi ngoYesu abantu. Bamthuka. Bathula ixonka abanye. Bathi abanye uzenza uThixo. Bathi abanye utheni unedemon. But siyayazi babaxolela abantu abaninzi. And asazi noba kwabantu abaninzi baxolelwayo nabo babethetha zonto baxolelwa uphaya. But siyayazi babebe kwiposition yabaxolelwe nabo. Nekabe? Ngoba ithi neliphi nelizwi olithethileyo ngonyana womntu lingaxolelwa kodwa ubakhe wenyelisa umoya ingcwele. Le ndawo abazalwane ndifuna siyi-understand. Kude kwakude kube khona abantu abanye bawa ababede balinganise nezilwimi ezithethwayo. Even nokuzifeyika kusogqiba ukuthi zithethwa ngumoya ingcwele. Ngoba ngoku wenyelisa umoya ingcwele ngale fake uyenzayo. Amen. Niyaqonda? Amen. Uba awukakwazi uzithetha ziyeke qha. Ukwazi. Uba uyakwazi ke zithetha. Uba ukamva umoya ingcwele sikuthi uthi umoya ingcwele kubusazi into yoba andikho sure
Mamelani bazalwane, mameleni naleni ndawo kakhulu kanti ndincedile. Uba awukakwazi uba show into yoba ngumoya oyingcwele lo uthi, sukuthi uthi moya oyingcwele. Yithi ndiva ngaske ndenze le nto. Amen. Usafe xa uthe wena nguwe lo uva ngaske uthi. Kuba kaloku nyhani imvakalelo yakho le. Uthi moya kum. Uthi mandithi. Awukho sure ngale nto ithethayo. Uba awukho sure sukuthi kuthi moya oyingcwele. Yazi niyazi uba kwivesi 8 apha eBhayibhileni uba ke wathi uThixo uthe engakhange atsho, uThixo uzoyiprove uba ngokhange ayithethi le nto uthi wena uyithethile. Ne? Ezi ndawo ziserious kakhulu kuba kaloku zona ziyakwazi ukukukhupha zikukhuphe nasezulwini. Amen. Amen. Xa uza kuthi uThixo wathi kum okanye wathi umoya oyingcwele kum, yiba sure uba le nto uzayithetha ithethwa nguThixo. Amen. Ungaziphindi uyithathe light. Amen. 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 Ndithe ke ngoku ungaziphindi uThixo uthe. Ndithi xa as long as uzathi uThixo uthe yiba sure uba utshilo ke. Nasokwalisikele. Amen. Ukungathetha kakubi ngoYesu Kristu uzawuxolelwa, kodwa ukuthetha kakubi ngomoya oyingcwele sobuxolelo. Nivile ubitsho isogqiba kulapha ke ithi kweli phakade nakweliphi nakwelizayo. So awenzi light xa ngabani udilishana nomoya oyingcwele. But kukho nabantu abakwazi uprofeti uthe umoya oyingcwele mandithi kuza kwenzeka oku noku. Wathi mandithi. Kudala kwakusithiwa sizayiprove biza kwenzeka nale nto lena. Ewe ke nabo babengakwazi ukuba bayiprove kakuhle sometimes. Omnye bambulale before time kanti utshilo wathi le nto lena into eza kwenzeka kwixesha elizayo. Umzekelo ooIsaya babeprofeti, baprofeti into eza kwenzeka many years to come. Ngiqabela. Sibona ke bafuna ubajaja ngoku kodwa abantu bathetha into ezokwenzeka kwi-future. Ngiqabela. Othi ithe ibisithi iBhayibhile ukuba ngabana ulibekile ixesha wathi ngexesha elithile kodwa kwenzeke le nto. Ngenqaba wava unansike sithi this time next year, now ufika uthi this time next year. Sakulinda ade afike this time wa next year. Ngokwebhayibhile wawuqulutywa ufe ngenxa yoba uThixo uthe engakhange atsho. Kusithiwa kukhutshwa isikizi kwaSirayeli. Ngoba lisikizi into yoba uthi uThixo uthe engakhange ayitsho. So be careful uba uthi uhamba ngokutsho kukamoya oyingcwele, qiniseka uba uhamba ngako. Ndiyamamela umoya. Izwenze sure uba umamela umoya. Ngoba bakhona abazinika loo title, hayo omnye aske athethe into yenzeke kanjalo. The next thing, hayi kaloku mina ndiyamamela umoya. Yeah. Ngenxa usiyathetha into yanye wabhunca yenzeka. Sekufuneka ngoku simthathe ukumamela umoya. Mene tekelo ufasile. Ndakumsha ndivela mhlawumbe engathetha izinto. Basebalisekele. Wena ubukela ungenzi. Uzibona kanjani umuntu othulayo? Kuyachitha. Ngokuba uthule uthe. Uzibona kanjani? Uyazibona? Uyabutha noma uyachitha? Uzibona kanjani uyachitha? Kuyathethwa. Wena wenzani? Ndakuhlaza. Ndosoxolisile. Now, ithi ke ngoku okay, xa uziqaphela zonke izinto, eyona nto endiyakuyo ukuthi imenze umthi abe mhle. Ngoba uyazibuza wena nthi sayaselaphi ke ngoba bayishole nakumoya oyingcwele. Sayaselaphi lena? Hayi bethu nana kodwa isitheni ngathi iba nzima phela lento lena. No, eyona nto endifuna ukuya kuyo yenza umthi ube mhle. Neziqhamo zayo ke zawuthi zivele zibe zihle. Amen. Okanye uwenze ke umthi ube mbi ngale ndlela wenza ngayo ukuthi xa uxelelwa ungajiki ume qa
bese siqhoboshisha. Then uzaba mbi umthi, ungakulinga ulindele uba emthini ombi kuzophuma iziqhamo ezihle ngoba lo mthi mbi. And wenziwe nguwe. Niyandibona abazalwane mina kanje ngishibale serious. Hayi ke ayindim kusho iBhayibhile ithi iBhayibhile dim. Okay. Ithi iBhayibhile Wenze umthi eyona nto endiyithetha endinguyesu mna ndithi yenzani umthi. Then isiqhamo somthi sizovele sibe sihle. Ngamanye amazwi sukulinga ucinga bafana uzawubona sekukhona umthi omhle okanye umthi oveza iziqhamo ezihle ungakhange uqala wawenza mhle. Uwenze kanjani umthi ube mhle? Usebenza uyathini. Uyahlakulela ugalela imigqomo wenza ntoni uyamcanceshela ufaka zonke izinto. Umenza kanjani lo mthi ungumntu ube mhle? Ugalela ilizwi ucanceshela. Uyapruna ukhona betshilo ndithi lo mthi ungumntu wona uthi upruna kanjani? What if ndiyayithanda? What if WhatsApp ndiyamthanda? What if ndiyamthanda? Uyathanda uyapruna. Niyayazi le pruning ndithetha ngayo uba izamthanda kwayona. Decide kwangoku uba niyayiyeka okanye nihamba nayo. Uthini umthi? Bathula nyani ngoba kaloku ndisike ndabiza lento ingamenza umuntu acinge kabili uba nolo sindiso lumfanele okanye alimfanelanga na. Ngizobalisikelele. Nevale. Amen. Ukupruna izinto uba niyaqhubeka nako zeniyiqaphele lento yakho. Ithi kwalapha kuwe noba nocinga baziro umntu kusuka ucinga afana lirongo elisebe. Kubani ucinga lirongo elisebe? Kulo muntu ufuna lo muntu beyile nto afuna beyiyo. Uba ufuna isystem sibe big sibe sikhulu uzakwenza ipali zombane ngaso. Umntu uyapruna ndiyazi bhetele ke lento bazalwane kaloku ndimsomahlathi. Uyawupruna xa upruna lo mthi lona uyanophuma incindi intlaka. Akho nto imnandi uyalima. Upruniswa kukuba ufuna istem sibe sikhulu. Awufuni ukwenza nkuni. But ubufuna ukwenza inkuni ngalo mntu ukhulisayo awupruni because vele awufuni stem sikhulu kuwo. Ungathi uprune umuntu ufuna unyuka usiye phezulu impela uzogqiba ube nestem esikhulu esizawusetyenziswa ekwakheni enye into. Xa ufuna umuntu omde kakhulu funeka uprune. Okoyupruna uye usenyuka, okoyupruna uye usenyuka. Niyaqaphela? Yes. So la pruning izokwenza enye purpose. Amen. Okay. Eyoba lo mntu mawukhulu. Kunyanzelekile ukukhula. Nami ngifundisa sithi. Kunyanzelekile. Xa isithi kunyanzelekile uba kukhulwe siya-excite. Yo, hayi nami ndiyayingqina kunyanzelekile anditsho le nto usitsho ke nawe. Yo, kunyanzelekile uba masikhule. Do you know uba uthi kunyanzelekile ukuthi uthi kunyanzelekile ubuprune. Ngoba ubufuna ukhula kufuneka upruniwe. Amen. Nekho? Amen. Yes. Is either imamela kani kakuhle wenzeni umhle umthi. Uba ke nawenza umhle umthi nesiqhamo sawo ke ngoba sesibayingxaki. So ufuna ukwenza isiqhamo iproblem ebazalweni bafuna ukwenza isiqhamo somthi sibe sihle umthi umbi wona. No, isiqhamo asingomsebenzi wakho. Owakho umsebenzi kukwenza umthi umhle. Ubona sikulandelele njena asijonganga kuwe thina. Asishape wena sishape isiqhamo sakho xa sikwazi ukusishape kufuna sisishape kuwe. Then ukushape kwethu wena ke ngoku uzawuthi uvelise isiqhamo esihle ngoba isiqhamo siveliswa ngumuntu kuwe siveliswa nguwe. Ipruning ithi bazalwane bami zonke izinto ozithandayo uyazisusa. Zonke izinto comfortable xa uzenza uyazisusa for the sake
Ngoba nindiliseke hayi mina ndithanda xa amadolo am evele ngaphandle. Ngxaki alolekile. Alolekile. Amen. Ngiyayibona? Wenze mhle umthi nesiqhamo sibe sihle. Ngayi? Okanye ke ndiyamthanda uYesu. Okanye ke usikuvele wenze bembi. Cha, nansi into endiyithethayo. Verse 34. Nzala ndini yamarhamba. Why uzawenza umuntu ekugqibeleni ukuba ngabana i-right lento okanye i-wrong. Umthi asiwuboni ngeshape yawo. Umuntu asimboni ngembonakalo ngongaphandle kwakhe, ngelingaphandle kwakhe. Sibona iziqhamo zakhe kuba uyile nto ifuna uThixo okanye akayiyo. Amen. Ungasingenela kamnandi. Hallelujah. Ungasihlabelela kamnandi. Amen. Ungashumayela kamnandi. Ngiyabona nomshumayeli ngifake. Ungasithandazelela kamnandi. Ngimthandazela ngifake. Ungasiprofetela kamnandi. Umprofetele ngifake. Ungaqhanisa kamnandi Thuma. Nathuma ngifake. Ungasikhalisela kamnandi. Uyayibona? But umuntu asimboni ngalento ngezinto azenzayo, sifuna isiqhamo. Amen. Udila kanjani xa sekufuneka udile nabantu? Ureacta kanjani kwimeko ngemeko? Sifuna loo nto leyo. Andithi? Sithini isiqhamo sakho? Kungenzeka uba umnandi xa usenkonzweni umhle, kodwa xa uphuma apha ngaphandle utshapile. Wenzeni umhle umthi sibe sihle nesiqhamo. Okanye niwuyeke ke umbi. It's up to you. But uyazi uba ubuyekile nesiqhamo sabasibi, but ekugqibeleni uyazi uba umthi siwazi nesiqhamo sakho. Ekugqibeleni xa sifika kuwe siyojonga iziqhamo qha. Verse 34. Nzala ndini yamarhamba. Ningathini na ukuba nako ukuthetha izinto ezilungileyo? Nikhohlakele nje. Kuba umlomo uthetha ngokuphuphuma kwenhliziyo. Isiqhamo sisuka ndithe siphuma isiqhamo kuwe. Siphuma isiqhamo kuwe. Ukuthetha kwakho kokunye kusibonisayo uba sithini isiqhamo esikwapha kuwe. Nayi? Naw ke ngoku uthe okanye ke nivele niwenze bembike nesiqhamo sabasibi. Asogqiba azame ke ngoku ukuattenda le ndawo yoba xa wenziwe mbi kuzophuma inzala yamarhamba engasoze ithethe right because kubi ngaphakathi. Sawuthi sicinga bafane besisikelela ngoku bethethe simve shawutisa okanye simve thola umlomo esithi andinabo lo mthandazo. Bacaphukela kakuba ndifuna nodibana nabo, ndifuna endaweni nabo. Asisayazi bakwenzeke ntoni na kodwa besicinga bafana ngoku ubuthetha kamnandi. Bingayiso siqhamo esi ayibi fake yento ubuyenza. And asikwazi ukujaja ngalantu ubuyenza, asikwazi ukujaja ngazo zonke izinto azenzayo. Niyaqaphela? Bayashumayela abantu bewile. Bayawa abafundisi bazogqiba bashumayela, ushumayela kwabo kusindiswa abantu kodwa isimanga bawile. Ayide ithi laa nto baphilile. Bathi nabo bacinga bafana uThixo akanangxaki nokuwa ngenxa yoba ndiyakwazi ukuwa kodwa ndiqhubeke ndishumayele. Odoti. Niyayiva le nto ithethayo bazalwane? Nayi? Amen. Niyayiva le nto ithethayo? Wenzeni mhle umthi nesiqhamo sawo sibe sihle. Okanye niwuyeke ke umbi kophuma inzala yamarhamba. Ezawuthi xa ithetha sive kakuhle into yoba yikho le nto ithethayo. The preaching is becoming more serious. Basaqala isikelelo. Niyayiva le nto? Yes. Yes, either niwenze kakuhle then uzoba ntle nesiqhamo sakho. Usidotsha ngentetho elalanisayo. Uyibeka kanjani uPawulos? Intetho ethi elalanisayo.
funa uba singakwazi bungubani tortoise niyayiqambela le nto bazalwane niyayiva na nithani sike la wiki niyayiva kusixolisikelele asizushape intetho yakho elalanisayo i-fruits ziza ebungubani na kungekudalanga uza kuyithetha ngamanye amazwi le nto uyiyo oyena mntu uza kuyithetha nguwe zala ndini yamagama nicinga uba kuzophuma ntoni emlonyeni wenu kukubi kuni ngaphakathi uyawawanisa xa uthetha apha kule pulpit the next thing ngoku xa sidibana nawe phaa ungekho pulpitini sirhalela uba ngase sikutsale ngesandla sokubeka apho kuyophinda uwawanisa kuba kaloku uyakwazi uwawanisa xa ulapha ungase sikugcina apha ngoku sithi noba wenza iti hayi bayenzele epulpitini mzalwane ngoba uyaseva ngosiseva epulpitini ngoba kaloku uyakwazi uwawanisa phaa iza zonke into zakho bazenzele epulpitini uba kulapho wenza bhetele khona xa udibana nabantu wenza into esingazaziyo zala ndini yamagama inkosi ebalisikelele ningakwazi kanjani uthetha okulungileyo nibabi ngaphakathi kuba kaloku umlomo wona uza kuyithetha le nto unayo apha kuwe ngaphakathi. That is why sicinga bafana besihamba sonke sive sesizwa nabo bengquzilene baxabene kuphuma izinto ezingaphakathi ke ngoku khuphuki udle nto yiyo lena uza kuyiphalaza. Verse 35. Verse 35. Umuntu olungileyo ebunxwaneni obulungileyo benhliziyo yakhe ukhupha izinto ezilungileyo. Nomuntu okhohlakeleyo ebunxwaneni obukhohlakeleyo ukhupha izinto ezikhohlakeleyo. Uyayiqonda loo nto? Siphuma phe izinto ezikhohlakeleyo nezilungileyo. Kuphela kwento ke zawusigcina izinto ziyile ndlobo ziyiyo. Nayazi into eziyazana? Kukhona into ekuthiwa sisazela yona kuthiwa ayihloniphi banyamisa abantu abatsho. Isazela sakho siza kuwe sithi ubona nje ke urongo nawe uyazazi noba ungazithethelela still urongo. Noba ngazithethelela umuntu mnandi ziqondi bantu wrong. But isazela sona sithi yithethe konke lo yaqonda yithethe. Abakuboni kodwa uyazazi wena uburongo noba ungaboyisa isithi sazela soboyisela abantu washeka uright wena ngokurongo sisheke sithi sazela kodwa uyazazi ngqo xa ujika usithi ya ndimbethe wathi ya shit udazi ndithi mangale isazela sithi kodwa ke egqibeleni uzazi kakuhle uburongo naye kukho la ndawo ke ngokuthiwa inhliziyo yabona inhliziyo izigcina izinto zinjengale ndlela ziyiyo uba zimbi inazo ezizimbi izigcinile nezi zinhle izigcinile then wena ke ukwazi uwawanisa ukhuphe ezizinhle out of le nhliziyo inazo nezimbi nezinhle then ke ngokubathi abantu xa sewukhupha ezizimbi nazo zivela zinyanduka ziphuma but yo ingumkhohlisi ke mos le nhliziyo ngoba kaloku libithetha kakuhle nyani kusho kucaca le nhliziyo ngumkhohlisi because iyakwazi ugcina izinto ezimbi nezinhle bakuyo same time sawuthini ngalomntu sawuthi mhle xa ivele ngecala elihle kanti mbi ngaphakathi unoluqeqesho unenhlebendwane unenhliziyo embi unomimona asiyiboni xa lemimona xa sesiyibona sithi yo inhliziyo lomuntu isikhohlisile ithi iBhayibheli ithi inhliziyo ngumkhohlisi neighbor hayi kaloku bazalwane sami wara nditheze nithi xa sendigqiba uthetha nithi ba ezinto bendizithetha beziseBhayibhelini okanye bezingekho kuwe ithi ke apha xa inhliziyo inhle andithi izaveza izinto ezinjani xa inhliziyo inobubi kuyo ngaphakathi izawukhupha izinto ezinjani xa inhliziyo ina both izawukhupha ntoni imani kaloku bazalwane sucinga bafana xa ina both izakuba elicala olithandayo niyayiva bazalwane no uba inazo zombini
ithi inhliziyo yakho hayi kaloku boziyeka zikhule zombini fine zizawuvela zombini ngenye imini ngoba ina both abantu abanenhliziyo ezina both masiqhubekeni bazalwane bakhona sibabona bambike loqa anditsho emsweni bekuphezulu bakhe intoni nje John bakhona vele konba akonto ilungileyo izokhaliza ndifumana into elungileyo kulo muntu lo eyokuqala edubulayo kuye xa ethetha kudubula lirongo and ayidubuleki kakuhle so fine lona ndiyamazi lona akonto enzakhaliza ndiyibhaqe ezandaka utsho umazi ke ngoku into bayi sendimazi ba ngubhombo lo Amen. eleke thetha kuzide kube mnandi xa uthetha yena kuba kuthetha ubhombo kuba kuthetha abantu bezake ubhombo xa ethetha hayi akukho umuntu udabe mnandi niyaqaphela kube khona lo umuntu ondayiba oh haleluya yonke into yakhe iqalwa ngo haleluya ingathi mnandi kodwa lo ingathi noko izinto zakhe ezinhle lona ndingasondela ngakuye ngoba ndiyamazi ba uzaniqala ngobubele uqala yaqo iyaqala into bakuthe kanti haleluya unobhombo haleluya unobhombo awunobhombo ukuthi kanti zikhona lezi zingekho right azifihlileyo kapha kuye uyaqala ke ngoku kanti bekukuhle uba ebemnandi nje Yes. Amen. uyayibona ayingozi lo mnazo zombini ngasekwalisikeleni masiqhubekeni bazalwane ufane okay masiqhubekeni kodwa ebuhleni benhliziyo kophuma izinto ezinhle kuba ngabana imbi kophuma izinto ezimbi uthi uYesu yenzani umthi ube mhle qha mina ndiyamcebisa then asobe niphinde nibe nisokola nibuza into yoba ke ngoku ke nizaniqonda kanjani uba inyani lento niyaniqonda akho nto ubuzibuza into engekhoyo apha imfitshimfitshi usibuza yona yenza umntu ube mhle uba kwamhle uzawukhupha izinto ezinhle nayo work out umthi lo qha kuphela ile nto abazalwane bangafuna uyenza bafuna ukhupha iziqhamo zomthi emthini ongasetyenziswanga impossible will always be impossible. Okay, masiqhubekeni. Verse 36. Ndithi ke kuni onke amazwi angewani abathe bawathetha abantu baya kuphendula ngawo ngomhla womgwebo. Uyabaqonda baba amazwi? Uyabaqonda ba umuntu onenhliziyo embi uzawuthetha izinto ezinjani? Abazalwane bayazithetha izinto ezibakhubayo abanye, ezibakhombayo abanye, ezibabulalayo abanye, ezibalimazayo abanye. Niyaqonda? Bayazenza ezo zinto. Why bezenza nje? It's because abayazi into yoba onke amazwi owathethayo ayarekhodi. Ukuthetha into wrong emntwini makube yimistake futhi uba yimistake uzawuzukwazi ukuphumla emveni kokuba uyithethile. Uzawukhalela ubuyela kuyo uthi andizikwazi uyireversa le nto ndiyithethile so ivile kodwa masiyilungise. Ndibe wrong kulaa ndawo njengosuku lesitsho kuzo ibe wrong le nayiqaphela ndiyayi-understanda ikhange ibe right le ndawo nayiqaphela is because iphume endaweni engabhilongi kuyo. Kodwa xa ngabana kwayona iyaziphilela phaya uza kuyithetha uzogqina ukuthi ebetheni yena zathi iba ngathi isazela ukufanele uba noko kuyahamba uthi nguwodrongo no ebetheni yena azathi uyawudibana naye ithetha yena no ukuze bendithenge bona umuntu ekhomba yedwa kanti isimanga lo muntu uthetha nesazela sakhe siyamthethisa phakathi nawe uyaphendula omnye mane ayicangazela isihloko ingcangcazela uhambo alo balweni mzalwane okanye ngasabulisa nobulisa ke ngoku xa seserious nyana umcimbi unzima ngaphakathi ulwa nesazela sakhe sithi sazela urongo kufanele ubuya isota le nto nayibona amen into engaphakathi
Nike into ngaphakathi. Inside. Baba ulumkela abantu abanento ezingaphakathi. Yonke into ngaphakathi vele ngaphandle. Ithini ke ngoku? Wonke amazwi atheni angewani. Uzawuthini ngawo? Uzophendula ngawo. Mamela ke bazalwane, iye nakulento ke yokuba thetha lento uyifunayo ngobomi bakho. Ndigqibothini ke ngoku? Ndigqibothini? Thetha lento uyifunayo ngobomi bakho. Masiqale nakuloo ndawo. Ufuna uba ngumntu lento kuthiwa ngumntu osindisiweyo. Thetha loo nto. Ufuna uba ngumntu ongcwele. Thetha loo nto. Uzayithetha kanjani uba phaa ngaphakathi kuwe ithi awusazi udube ngcwele kulo mhlaba nathi ngoko. Do you know uba kukhona nalo pocket yento ethetha loo nto awuzuyithetha tu lento yokungcwele. Uba ufuna uba ngumntu ongaxokiyo thetha inyani, thetha inyani. Uyaqonda? Uzayithetha kanjani xa usithi ngaphakathi kuwe akho mntu ungaxokiyo. Unabhothi kaloku. Niyayibona? So uzaba nexesha loba uku-accommodate uxoka. Ne? Inkosi yabo lisikele. Okay. Qhubeka ke verse 7. Verse 37. Kuba ngawo amazwi akho uyakugwetyela, nangawo amazwi akho uyakugwetya. So yonke lento ixhomekeke kule nto uyithethayo. Sisindisiwe khona qha sazi. Kwabona uThixo basiyangena nezulwini okanye singena. Wakha iroom yokube nosindiso olungekho sure. Ubusindisiwe usindiso ungena ezulwini vele usindiswe kuzogqiba utsho wena uthi ngulona usindiso ungena ezulwini ndizawungena ezulwini. Amen. Siyazi loo nto ngawo. Singaphindi siyazi. Usebenzele loo nto ke nawe yenza umthi ube mhle. Niyaqaphela? Amen. Siphilisiwe thini ngemivumbo kaYesu. Amen. Ifuna season le. Ufuna uba ndikhawuleze ndithenge imed lemon ihlale phaa in case ngam ndiqubukelwe yifu. Yenze bakho abantu abaneepharmacy ekhabhathini. Kanado kufuneka ibe kude nam. Kufuneka ibe kude nam ngoba kaloku zisuke zivele ezinto. Nemirabhu. Uthanda uba kwiintlungu kule season. Unepharmacy phaa. Yayibona uthethayo. Uthetha le ithi siphilisiwe ngemivumbo kaYesu noma uthetha ngale ithi siphilisiwe nge-pharmaceuticals. Kukuwe. Kasaqalisikelela. But amazwi onke owathethileyo ngawo ozaphinda ugwetywe ngawo. Niqabela bazalwane ngawo othiwani ogwetyelwa ngawo. Kuyo yonke into enzayo you'll be justified okanye uzagwetyelwa ngamazwi owathethileyo. Andit? Okanye ke ukhondenywe kwangawo. Kukusho ngubani uzawugweba? Kuwe. Kubani uzakwenza ugwebeleke kwinto ethile? Kuwe. So ubuya iqaphela yonke lento inawe phakathi. Nivile iBhayibhile ithatha yonke ibeka kuwo. Nawe yonke lento phakathi. Nawe ba ungalungiswa wena zonke izinto zingeke zilunga apha emhlabeni. Lo muntu alunganga kuwe kanti ixesha lonke. Kubani umuntu ungalunganga? Kubani? Verse 38 uthini? Hayi bethuna zenijonge lento. Funda verse 38. Mandifunda heading, funda verse 38. Kwaza kwaphendula abathile bakubabhali nabafari. Abantu bazawuphendula lento igqityo ocaciswa napho uba kulungiswa umthi kwenzeka uba umthi uzokhuphe iziqhamo ezihle. Okay, baphendula bathini? Mfundisi, singabona umqondiso uvela kuwe. Ebethe uYesu apha nawuthi uze nibe right nibone imimangaliso. No. Ebesithini? Ukumbonela umuntu athi kule nto ithethwayo kanti yena unenye into afuna uva yona. Amen.
kuthi kuthethwa ukushape kwecharacter okanye ukulungiswa komuntu yena besithi mina ndifuna into ezithetha ngokholo. Sifumene lo type ke ngoku apha. Mfundisi. Ndiyayiva lento ithetha masingenyindisa imoya engcwele masingathini masilungise umthi kwenzeke uba umuntu uzovelisa izikame ezihle yonke into ubumqama umthi ndifuna umangaliso man. Uyayibona uba yonke lento icacisayo bayivanga aba bafuna ntoni umangaliso. Mfundisi. Sorry man. Ngokudisturba usathetha. Sicela umangaliso. Hayi imani bazalwane ushumayela ngokuba masipheleni right athi gqi umuntu athi sorry man sorry. Bendizapha ndizofuna umangaliso ngentela wona. Kwenzeka loo nto apha. Hayi ndifuna ukuthatha ndibeke kule ndawo kukuyo. Kuyashunyayelwa apha ukuthi abazalwane mabaphile kanjani, mabazenze kanjani izinto. No man. Besithi mafana uzathi ufike kule ndawo yemangaliso ngoba sive kusithiwa wenza imangaliso. Ubona usincede usise kulo. Ubona ukusize kule ndawo yemangaliso. Nekabe. Nansi into ethethwa ngabaFarisi. Uthini uYesu ke ngoku kubo? Okenzani? Uthini no okenzani ize? Uthi verse 39. Waphendula ke wathi kubo, isizukulwana esingendawo esikrexezayo singxamele umqondiso. Ke asikunikwa umqondiso. Noba siyangqina isizukulwane esingendawo sona sobe singqine ngoba siyancedakala na siyancedwa nguThixo sawungqina xa sibona kukhona into enhle esenzekeleyo. Iyo. Sinjani? Singendawo. Sinjani bazalwane isizukulwane? Sifuna ntoni? Sifuna ntoni? Asiyami. Bekuthiwa sisizukulwana santoni ku-34? Inzala yamaRhana. Sifuna ntoni ke ngoku sisizukulwana? Uyamqonda uba uthe xa icacisa le nto wathi ayiwanda nzala yamaRhana uba nicinga uba ndaziwa nilunge na. Ndizamxelela indlela yokulunga yenzani umuntu ube mhle inzala yamaRhana. Inzala yamaRhana yathi sorry asisikazi kwenza mthi mhle xa sifuna umqondiso siphume sihambe. Sisena inzala yamaRhana nangoku. Into ezivele zize enkonzweni uba zifuna umqondiso. Ufumana bazi umqondiso siphume sihambe. Siyotalasa. Ifuna umqondiso. Yotalasa. Don't ifuna? Wakwam? Don't? Go? Nayibona? Inzala yantoni leyo? Inzala yamaRhana. Basaqala isikelelo. Nayibona? Uthi isizukulwane esingendawo ke ndisazi sinjeni. Uyawuthi uthetha naso into bakufanele basiphila kanjani na sona sithi mina bendizifunela nje umqondiso qha. Makaziprove uthi kubukhona. Neighbor, makaziprove ubukhona. Cha, nansi endifunayo. Imaka lokhu qala ushape ubomi bakho. No, inde leyo. Ndifuna le ndiyifunayo ngoku. Makaziprove qha Thixo kum ngoku. Ayike. Sengendawo ke sisizukulwane. Bese uqala isikelelo. Uthi ke ngoku asizofumana nalomqondiso. So bakhona abantu abazawuthi bewufuna umqondiso bawufumane kuThixo. Niyandi? Ndithini uzibona bazothi. Bakhona nabazawuthi bewufuna umqondiso bangawufumani kuThixo. Uthixo bazobanika isizukulwane esingendawo esigwenxa esingakwazi ukwamkela lento ayithetha yasinika umqondiso. So isizukulwane esingendawo sawubona ngokuthi sifuna uThixo asenzele into ingenzeki qha. Amen. Sizawuza isizukulwane esingendawo sithi ndicela undithandazele kwenzeke into ethile nento ethile ingenzeki ke ngoku qha. Sogqitha ukuthi umthandazo usebenzi. Kanti umthandazo uyasebenza oko kodwa not kwesizukulwane esingendawo esingafuniyo ukutshintsha senze lento right esifuna only umqondiso. Nesibonile isizukulwane esingendawo asifuni utshintsha senze into right sifuna ntoni umqondiso.
sizofumana umqondiso shem ingenguwo lowa ngamanye amazwi esiZulu asaqala si-understand usindiso sisindiswe before sibone ubuhle bukaThixo. Ngoba uthi asizofumana umqondiso ngemnye ingenguwo okaYohane umprofeti. Okayona umprofeti owahlala esesweni senhlanzi. Intoni? Oh, sesikwenye into ngoku. Yaqhubeka ku40 ke ngoku. Verse 40. Kuba njengokuba uYona ebemini ntathu nabusuku buthathu esiswini senhlanzi enkulu. Kwangokunjalo unyana womntu woba mini ntathu nabusuku buthathu embilini. Nanko xa umqondiso enakuwubona lo wezi zinto nizifunayo anizufumana ngoku. Nawuqale ni-understande ukuba kukuthini na ukufa nokuvuka kukaYesu. Kwakusenzelwa ntoni na? Uba ke na-understanda loo nto leyo, wafela ntoni uYesu? Wavukela ntoni uYesu? Ithini into ngam edibene nokuvuka kukaYesu? Then uzayibona yonke ke ngoku imiqondiso. Ngamanye amazwi ungayifuna uncama imimangaliso uba ukamfuna uYesu. Izaba khona imanganya. Andiyamazi uThixo kodwa nguThixo onenceba uyakwazi into yoba akwenze uyifumane into ngelinye ixesha. Wena sewusithi uyakholwa, ingakusokolisa kakhulu. Uba kungathi kanti uThixo umkhonzela into ethile awufuni umkhonza ngenhliziyo enyaniseleyo ingakusokolisa. Neke bazalwane. Amen. uYona in fact nawufumana only lena umqondiso ukuba ithini into yokufa nokuvuka kukaYesu. Lonto ke i-equivalent elusindisweni. Niyazi abafeza into abazalwane? Imani ke bendithe siseBhayibhelini ezini? Apha kuBhayibheli. Sinyanisile ke xa sinjalo. Niyaziva niyaziqiqa? Yes. Nathi uzenibe noyolo umuntu lento ayiqiqayo ayivayo ibe yinto ke ngokwayenzayo. Ashabona ifruits zayo. Kwasoqalisile. Amen.